Na wow, my precious people, some women, eh, they are indeed shameless, as Oyinbo man take talk am. Una know why I dey talk like that? I never see person wey be say go vomit, e go come still open im two eye and im mouth go chop im vomit. Hey, hey, my precious people, Mercy Johnson husband, former wife, eh, that woman, eh. Okay, oh my precious people, I don come again. Hi guys, how are you all doing? Good morning, good afternoon, good evening, and good night. I greet you guys according to your time. My name is Maggie. If you're new in the house, you're welcome. If you're my old subscribers, thank you so much for always tuning in to watch my videos, and God bless you. And if you haven't subscribed to my channel, please do well to hit on that red button that says subscribe. Beside the red button, there is a bell. Please kindly help me click on the bell as well, so at any time or any day I upload a new video here, you will be among the first person to always come and check it out, okay? Thank you so much as you do so, and God bless you. My people, this matter I just dey see for internet today, and the whole matter just dey make me just dey wonder. I don't know if una understand me so. And una know why I dey wonder? I dey wonder because say some women, no be all women, no, some women, they no get shame. I know so many of una dey very, very familiar with this woman wey stand for corner, wey get these two children. This woman wey dey for corner there, they dey call am Loveth, eh? And na she still dey for up there, dey kiss Mercy Johnson husband. Na she be the woman wey be say Mercy Johnson husband first dey marry those days for obodo oyinbo, for Europe here, my precious people. Una know now, you know, sometimes, this life, nobody knows tomorrow. If your husband no get today, my dear sister, I mean, you know, I want make a lot of people learn from this thing. If your husband no get today, maybe na you come dey fortunate to dey be the breadwinner of the family, make you no take am for granted. Like, no come see your husband finish, because tomorrow, as they take dey talk am, they say tomorrow get belle. My precious people. So this woman now, she first rake that year wey be say Mercy Johnson and Prince Okoje, wey be Mercy Johnson husband now. E first rake that year, say na she be the legal wife, blah, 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 blah. Before we come know wetin dey happen, the woman come shock him, no. Not until wey be say Mercy Johnson and her husband, they come celebrate 9 years anniversary. As they come celebrate the 9 years anniversary, come be like say the woman come wake up from her sleep. Una know, shey una dey understand me so? E be like say she wake up from her sleep. Na that time she come still remember say Prince Okoje na still her husband. My people, hey, my precious people, this matter tie wrapper. Anyway, before we come still chook mouth inside, for those of you who don't know Mercy Johnson, Mercy Johnson na one Nollywood actress, one of the best Nollywood actress we get for Nollywood industry for Naija there. She sabi act drama well well. She dey sabi cry for film. Like, seriously, she dey good. She be the best among the Nollywood actress, okay? And she come meet her husband 9 years ago. They come still tie the knot, and they dey blessed with four children. Na these children I dey see so. So of recent year, she come celebrate, as in she and her husband, they come celebrate their 9 years wedding anniversary. They come thank God, say God don dey faithful, despite the fact say they no holy, because this life nobody holy pass. You understand? So they come just dey thank God, say God wey still let them don experience the sweet 9 years. Make God dey carry them, dey go, make they live together forever and ever. Na every married people prayers be that. So not until we come say Jack Robinson, this lady wey dey corner there, so wey una dey see so, wey wear white and white, yes, wey get that two children. She come come outside. She come say she need her husband back. She come say, in short, sef, her husband need to dey take care of im two children. Although for this aspect of children, I be one kind person wey be say, if you know say you get children anywhere, even if you and the woman no dey again, my brother, abeg, do your job. I use God beg you. No come say because say you and the woman no dey again, or maybe because say the woman come dey abroad now, for that reason the woman dey collect children money, for that reason you no go try anything. The woman fit get a Nigerian account. If na even 20, 20,000, maybe you come dey for Nigeria like Prince Okoje, dey send and give them, because this money, e dey go a long way. So I mean, cost no dey your head. You understand? So if you be man out there, for this aspect, so if really say wetin this Loveth dey talk, if no be trouble this woman dey find dey come again, if na true say she dey talk, I beg you, I beg you, Prince, I beg, settle the woman and her children. Dey do am every month. E no go take you anything. Okay, so the other matter e come dey vex me pass for the whole matter. Una know na I dey talk my mind, and you dey entitled to talk your own mind. If you happen say you no like the way I take talk am, my brother, na freedom of speech. You dey entitled to drop wetin you think about this matter. This woman come still dey wake up from her sleep because say she see am say Mercy Johnson and her husband dey celebrate 9 years anniversary. She come wake up say she and her husband dey still marry, say they never finally divorce. Na im for where they come write am, you know, person come ask am say, "Madam, that time be say Mercy Johnson and this man wan go tie a knot for altar. Why you no chook your head come outside? Why you no come outside?" She said that time everywhere just tight. They no, you know, no way for am to come. Blah blah blah. She just talk am go left, talk am go right. And source come let us know say when this woman dey marry Mercy Johnson husband, they say she dey treat the guy bad because say the guy no get paper. She dey look am like say the guy na sansan. Una understand? She no know say tomorrow dey. I know say some men na ingrate o, because if woman even carry them for head, if they get tomorrow, they'll come grow feather. But no be all men dey behave like that. Una understand? So I no talk say make una no help una spouse. If e happen say una, you know, una husband no get today, make una help am. And if una dey help una husband, make una still dey loyal, because the Bible say na man be the head of the house. I no know if una understand me so. Yes. So source come let us know say this woman dey really dey treat her husband bad. They say the way this woman dey treat this her husband, oh my God. They say the way she dey treat am, and I dey very sure say na really true they dey talk. Because if no be true, man wey be say don leave you since 9 years ago, you never still marry, you never fit still enter house. That means say your character, e dey very dirty. So madam, if my message reach your domot, I beg make you change from your character, because truth no small we no talk. If really say na you come out again, come out for this man, say na still your husband 9 years ago, wetin you dey wait for? You see am say the man don get four beautiful kids. Like, the man don move on, he don even forget say you dey exist, because say we hear say they tell us say you dey treat this man bad because say the man no get paper, because he no get better work wey dey do for, you know, for abroad then, because na you be the Alpha and Omega, you come dey get feather. Then God come do am for the man now, in family, everywhere dey sweet, dey go. You come still come back, dey let us know say na still your husband. Madam, abeg carry your eye enter house, eh? If you no dey shame, I dey shame for you. I use God beg you. My people, how una see this matter? Like, seriously, how una see am? Because this matter, if I say I start to dey talk am from now till tomorrow, I no go stand up from here, because I no dey like all this kind thing. You understand? Imagine man wey don leave you 9 years ago because him and him wife they come dey celebrate a anniversary. You come still dey say na your husband. You drink ogogoro or you drink kind kind? Na my question be that, madam. You drink kind kind? Eh? You drink kind kind? Abeg make you stop am, okay? And if you be woman out there, make you dey loyal to your husband. If your husband no get today, he go get tomorrow. I use God beg una. So my people, how una see this woman matter? Make una let me know for the comment section. This kind leg wey this woman wan use say dey come so, which kind name we go give am? To me, I'll call am enemy of progress. So make una no vex so, because the way this matter take dey hot dey come, una know say if I wan analyze something, I dey like talk the truth. Make una tell me wetin una feel about this woman, okay? So my correct people, make I stop this video for here. Abeg, make una like, make una share. If una never subscribe for una girl, make una help me hit that red button wey say subscribe. After una don subscribe finish, e get one bell wey dey call am notification bell. The work wey that bell dey do na to notify all of una anytime or any day be say I put video here for my platform. Una go dey among the first people wey go check am out, okay? So I go see una again for my next video, guys. Until then, make una stay blessed and una bye.